izinto ohlangabezana nazo zingakwethusi mzalwane wami, zingakwethusi ngoba zizinto okumele sihlangabezene nazo uThixo ukuze aziveze enguThixo othe uzoba nathi ngemihla yonke. Haleluya. So thatha izwi lenkosi kuPetro sokuqala chapter number 4. Soqala nje kuverse number 1 ngoba ndifuna nje sive nje ngokukhawulezileyo bazalwane bami, kwenzela uba sive nje sahlukana. Lithi izwi lenkosi kuPetro sokuqala chapter 4 lithi ekubeni ngoko uKristu eve ubunzima ngexesha yethu esenyameni, xobani nani kwalo ngcingane ngokuba lowo uve ubunzima esenyameni ukhunyulwe ekoneni. Lowo uve ubunzima ngenxa kaKrestu esenyameni ukhululwe ekoneni. Ithi ke lesilungu, therefore since Christ suffered in the flesh, arm yourself also with the same understanding, because the one who suffers in the flesh is finished with sin. Hallelujah. uKristu weva ubunzima esenyameni. Nawe ke ngawamkela uYesu Kristu ufuneke ingakulahlekeli engqondweni lo nto leyo ba zikhona into zohlangabezana nazo zizo challenge uYesu Kristu kwamkeleyo. But masive verse number 2. Ukuze ixesha eliseleyo enyameni ningabi saliphilela ezinkanukweni zenu, ezinkanukweni zabantu, niliphilele ekuthandeni kukaThixo. Ixesha eliseleyo nizoliphila ningabi saliphila kwenze izinto abantu abathanda bazenzele, kodwa nenze izinto ezithandwa nguThixo, ngoba zikhona izinto abantu abathanda uba mazenziwe ngabantu abe uThixo engazisapoti, engazithandi ezo zinto ezo. Now ukhona umuntu yazalwa azenze ahambe neetshomi, iitshomi zimfaka engxakini zimenzisa izinto. Now ke ngoku athatha uKristu njengenkosi nomsindisi. Lithi izwi lenkosi, the minute usamkela uYesu njengenkosi nomsindisi, xoba lo ngcingane uba zikhona izinto ezizochallenge njengoba noYesu waye wachallenge. Lithi ke ngoku so that ixesha eliseleyo ozoliphila ungabe saliphila usenza izinto ezithandwa ngabantu, kodwa wenze izinto ezithandwa ngamazulu. Haleluya. Uthi verse number 3, kuba lifanele ixesha elidluleyo lokuphila kwethu esasisenza ukuthanda kweentlanga, sasihamba nje ekukreletyweni, ezinkanukweni, ekutshisweni ziwayini, ezindwaleni, emithayini, nasekukhonzeni izithixo ekungekho esikweni. Xesha sadlulela lisanele bachwe. For there has already been enough time spent in doing what Gentiles choose to do. Hallelujah. Sasihamba nje kutshisweni ziwayini nasekukhonzeni izithixo. Lithi iBhayibhile ekukhonzeni ezinye izinto ezingenguye uThixo. Elo xesha lanele ngolo xesha, but ngoku sikwixesha lokuba sikhonze uThixo yedwa, singakhonzi ezinye izinto but sikhonze uThixo
ngokwezwi lenkosi. Haleluya. Ndifuna sivale ke ngoverse number 4. Abathe ngqa ngakho ukuba ningabaleki kunye nabo. Ngoko ukuba ningabaleki kunye nabo ukuya kwakuwo lo melelo wokuzibhubhisa benyelisa. Haleluya. Bakhona abantu obuphila nabo, bakhona abantu obuhamba nabo, usenza nabo izinto ezingenabuthixo. The minute usindiswa wena indlela zakho zitshintsha, uthi ndenzela uba ifuture yam ibenhle noThixo, baqale bakutshutshise, baqale bakubona uba ingathi uqhawukelwa ingqondo, baqale bakubona ingathi uqhawukelwa ulayi, baqale babe nezinto abazithethayo ngawe bekunyelisa bekugxeka. Kodwa uthi uverse number 4 kaPetros oqala chapter number 4, bakhona abantu abazawuzenza ezo zinto, but eyona nto edala uba benze ezo zinto bathi ngqa. Why wena ungasabaleki kunye nabo ukuya kwezo ndawo zokuzibhubhisa? Ndifuna mntana kaThixo ungathi nqa uba ndenze ntoni obani bandisola, ndenze ntoni obani babekade bendithanda abasandithandi, ndenze ntoni. uYesu omamkeleyo ubenza uSathana bakuzone, ngoba uYesu akenzi izinto but wenza abantu uSathana bavukelane nawe, ngoba the time ubaxelela uba uYesu uyasindisa, uYesu uyahlangula, uSathana uyenza bakupresse, uvipressure. That is why lithi izwi lenkosi ubumnyama nokukhanya kuhlanganiswa yithoni nayo. Yile nto ke ngoku kufuneka unyanzeleke uba into ezizawudibanisa nabantu abangakholwa kube zizinto ezinyanzelekileyo, hayi ubuzawusuka endlini yakho uthi hayi ndizawuvinditha ngendiyohlala nobani ke sincokole indaba. Lithi izwi lenkosi ubumnyama nokukhanya kuhlanganiswa yintoni? Akaphuma na amanzi amdaka naklini emthonjeni wodwa. Haleluya. Abantu bonke bangcwele masibathande because kufuneka sishumayele izwi kaThixo, but lithi yonke loo nto leyo siyenze sizilumkele. Abantu abakuzondayo ungothuli, uYesu naye wathutshiswa, nani ke xhobani waloo ngcingane. Haleluya. Bakhona abantu athi ndenze ntoni, ndifuna ntoni, obana basandithandi. Into iBhayibhile liphethe impendulo zonke, xhobani kwaloo ngcingane. Hayi bo sendingaze ndizonde nakobani bekhola besindisiwe nabo, xhobani kwaloo ngcingane, ngoba alitsho uba uzawuzondwa ngabantu abanjani, ngoba uzawuthi basindisiwe kanti mhlawumbi bayazenzisa njani, bazijonyele ndicawa. Xhobani kwaloo ngcingane yokuba nizawuthutshiswa bangcwele, nizawulekwa, nizawufunwa, ngoba kahle kahle izulu liyaqaqamba liyenukhazikhazi nesiwoko. Sifuna abantu nezulu lifuna abantu, noSathane ukhanvasela isiwoko sakhe, noThixo ukhanvasela izulu. Ufuna abantu abazawuyezulila, kuyatsalwa kuxhomekeke emntwini ke ngokuba uzawumamela iphi inkosi. Ozimanisekelele abangcwele izwi lenkosi namhlanje. Bathe ngqa why seningabaleki kunye nabo ukuya kwezo ndawo zokuzibhubhisa. God bless you.